Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat hidrotani. Pernahkah kamu melihat bunga tinggi menjulang berwarna biru, ungu, hingga putih yang terlihat anggun dan elegan di taman-taman Eropa? Itulah bunga delphinium, atau sering juga disebut bunga larkspur, bunga yang melambangkan keanggunan, kebahagiaan, dan cinta sejati. Tapi tahukah kamu, di balik keindahannya, delphinium menyimpan banyak fakta menarik, sejarah panjang, hingga misteri racun alami yang membuatnya begitu unik. Mari kita telusuri bersama, dari asal-usul, cara tumbuh, manfaat, hingga rahasia bunga delphinium yang memesona dunia. Delphinium adalah tanaman berbunga dari famili Ranunculaceae, keluarga yang sama dengan buttercup dan anemone. Nama delphinium berasal dari bahasa Yunani delphis, yang berarti lumba-lumba, karena bentuk kuncup bunganya menyerupai moncong lumba-lumba. Bunga ini biasanya tumbuh tinggi dan ramping, bisa mencapai 1 hingga 2 meter, dengan susunan bunga bertingkat yang mekar indah di tangkai panjang. Warna bunganya sangat bervariasi mulai dari biru laut, ungu, merah muda, putih, hingga biru muda yang langka dan menawan. Bunga delphinium berasal dari daerah pegunungan di Eropa, Asia, dan Amerika Utara. Spesies aslinya tumbuh liar di daerah dengan iklim sejuk dan lembab. Sejak abad ke-16, bunga ini sudah populer di Inggris dan Eropa Utara, digunakan untuk menghias taman bangsawan dan istana kerajaan. Bagaimana bisa sampai ke Indonesia? Delphinium mulai diperkenalkan ke Nusantara oleh para penjelajah dan kolektor tanaman Eropa pada masa kolonial Belanda, sekitar abad ke-19. Namun karena membutuhkan iklim dingin, tanaman ini hanya bisa tumbuh baik di daerah dataran tinggi Indonesia seperti Bandung, Lembang, Batu Malang, dan Brastagi. Fakta unik bunga delphinium. Delphinium sering disebut bunga bangsawan, karena dulu hanya ditanam di taman kerajaan. Warnanya yang biru alami sangat langka di dunia botani. Sedikit bunga memiliki pigmen biru sejati. Dulu, kelopak delphinium pernah digunakan sebagai pewarna alami kain dan tinta ungu kebiruan di Eropa. Dalam tradisi kuno, bunga ini dipercaya dapat menolak roh jahat dan membawa keberuntungan. Namun hati-hati, seluruh bagian tanaman ini beracun jika dimakan, terutama bagi hewan ternak. Habitat dan syarat tumbuh delphinium. Bunga delphinium menyukai iklim dingin hingga sedang dengan suhu 10–20 derajat Celcius. Ia tumbuh ideal di tanah yang subur, gembur, dan memiliki drainase baik. Tanaman ini tidak tahan panas ekstrem, sehingga di Indonesia hanya cocok di dataran tinggi dengan sinar matahari penuh namun udara sejuk. Ketinggian idealnya sekitar 1000–1800 meter di atas permukaan laut. Delphinium juga membutuhkan kelembapan cukup tinggi dan penyiraman rutin tanpa genangan air. Cara budidaya dan perawatan delphinium. Untuk membudidayakan delphinium, pertama-tama pilih biji atau anakan yang sehat. Bibit bisa ditanam dari biji yang direndam air hangat 24 jam untuk mempercepat perkecambahan. Gunakan media tanam campuran tanah humus, sekam bakar, dan pupuk kandang. Siram setiap pagi dan sore, tapi jangan sampai becek. Lakukan pemangkasan pada bunga yang layu agar pertumbuhan tunas baru lebih cepat. Pemberian pupuk organik cair 2 minggu sekali akan membantu memperbanyak bunga. Karena tangkainya tinggi, delphinium perlu penopang batang agar tidak mudah patah. Tanaman ini biasanya berbunga setelah 3–4 bulan masa tanam. Ada lebih dari 300 spesies delphinium, tapi yang paling populer adalah Delphinium melatum, varietas tinggi dengan bunga biru ungu, sering untuk hiasan taman. Delphinium consolida larkspur, bunga tahunan yang tumbuh lebih pendek, cocok untuk pot atau taman kecil. Delphinium grandiflorum, bunga besar berwarna cerah, sering untuk buket dan karangan bunga. Delphinium Pacific Giant series, varietas hibrida dengan warna spektakuler seperti biru safir dan ungu tua. Olahan dan manfaat bunga delphinium. Meskipun beracun, delphinium memiliki nilai dalam dunia kosmetika dan pengobatan tradisional non-konsumsi. Ekstrak kelopaknya pernah digunakan sebagai pewarna alami dan bahan pengusir serangga. Dalam jumlah sangat kecil dan diolah khusus, beberapa komponen delphinium digunakan dalam obat tradisional Tiongkok kuno untuk mengatasi nyeri dan infeksi kulit. Namun, penggunaan medis modern kini sangat terbatas dan harus di bawah pengawasan ahli. Efek samping dan racun delphinium. Seluruh bagian tanaman delphinium, terutama biji dan daun mudanya, mengandung alkaloid delphenin yang bersifat neurotoksik. Jika tertelan, dapat menyebabkan mual, muntah, kelumpuhan otot, bahkan gangguan jantung. Karena itu, tanaman ini tidak boleh dikonsumsi dan harus dijauhkan dari anak-anak atau hewan peliharaan. Pasar dan nilai ekonomi bunga delphinium. Delphinium memiliki nilai ekonomi tinggi di industri florikultura. Bunganya sering digunakan dalam buket pengantin, dekorasi pesta, dan bunga potong ekspor. Harga per tangkai bunga potong bisa mencapai Rp10.000 sampai Rp25.000,
tergantung ukuran dan warna. Wilayah penghasil utama di Indonesia adalah Bandung, Lembang, dan Malang, yang mulai membudidayakannya untuk pasar florist premium. Tips tambahan seputar bunga delphinium. Jangan tanam delphinium di tempat terlalu panas atau lembab ekstrem. Gunakan pupuk kaya fosfor untuk memperbanyak bunga. Hindari penyiraman berlebihan agar akar tidak busuk. Panen bunga saat setengah mekar untuk hasil bunga potong yang tahan lama. Simpan di suhu 5-10 derajat Celcius agar kesegaran bunga bertahan hingga 10 hari. Delphinium si biru anggun dari pegunungan dunia, yang memikat hati manusia dengan keindahan dan keunikan bentuknya. Dari sejarah, warna, hingga manfaatnya, bunga ini membuktikan bahwa alam selalu menyimpan keajaiban di setiap kelopaknya. Kalau kamu suka konten seperti ini, jangan lupa tekan like, subscribe, dan aktifkan lonceng, agar tak ketinggalan kisah bunga dan tanaman unik lainnya dari seluruh dunia. Sampai jumpa di video selanjutnya.